sikalat na isang sangya tasikalaeng itinagsangita ken sikalat nang isakit kanya impagarot kung asikat ay napudno ngem nagay ayamam lang tuy puso biyamok ket ipated na ngem saan dain ka lang na raksak kasla di marsa ngem kasla angin ngay magibas ayanan di karim kanya asyaklat ayatem tungpal biar ayat ko ayan mo itan pinanawan na ang masaksaktan ayat ko at tuyak lang agur-uray agay ayat pailan impagaro ko asikat ay napudno ngem nagay ayamam lang tuy puso biyamok ket ipated na ngem saan dain ka lang na raksak kasla di marsa ngem kaslangin ngay magibas ayanan di karim kanya asyaklat ayatem tungpal biar ayat ko ayan mo itan pinanawan na ang masaksaktan ayat ko at tuyak lang agur-uray agay ayat pailan. Thank you so much Idol Johnny Rivera po yan Idol Johnny sagot yung ka natin Idol Ken of course Ken ni Leia ayat ko ayan mo itan pinanawan na ang masaksaktan ayat ko at tuyak lang agur-uray agay ayat pailan. Okay, thank you so much Idol John at Iberang Payare sika lang iti nagsagitak ayan Ilocano version iti unang luha nga kinupos pelang tinumutibiyang kakabsat kin gagayem.